Пӗлӳ парас темӑна мала тӑснӑ май Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне Чӑваш Ен ултӑ вӗрентӳ учрежденийӗ кӗнӗ. Вӗсенче вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсенче тата предмет олимпиадисенче пысӑк ӳсӗмсемпе палӑрнӑ. Республикӑн вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫӗршыври чи лайӑххисен шутне Шупашкарти виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш лицейсем, пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш тата пиллӗкмӗш гимназисем кӗнӗ. Унсӑр пуҫне ҫак йышра Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимнази те пур. Чи лайӑххисене суйласа илнӗ чух урӑхларах критерисемпе кӑҫал усӑ курнӑ. Малтан вӗренӳре ӗлкӗрсе пынине кӑна шута илнӗ пулсан, халӗ вара уйрӑмӑн ял шкулӗсене математика, биологи, физика тата хими профилӗ шкулсене тӗпченӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицей унсӑр пуҫне тата вӗренекенсен таланчӗсене аталантарма тивӗҫлӗ майсем туса панӑшӑн Раҫҫейри 200 шкул шутӗнче 22-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫак списока ҫавӑн пекех Шупашкарти пиллӗкмӗш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназисем те кӗнӗ. Асӑннӑ рейтинг ҫӗнтерӳҫисене предмет олимпиадисен пӗтӗмлетӗвӗсене кура палӑртнӑ. Ялти шкулсем те палӑрнӑ. Раҫҫейӗн чи лайӑх 200 шкулӗн списокне кӗме тивӗҫнисен йышӗнче Элӗкри Яковлев ячӗллӗ, Йӗпреҫи пӗрремӗш Патӑрьел.